Ndabaramukije mwese. Mwari muzi ko muri Afurika iri munsi ya Sahara ibice birenga 25% by'abajene bugarijwe n'ubushomeri? Ibi ni ibiharuro bya OIT, umuryango mpuzamakungu w'abakozi n'akazi. Nubwo aba bajene bafise amadiplome, bafise ikibazo gikomeye co kuronka akazi. Hariho n'abamara imyaka 10 bavuye ku ishuri batararonka ico bakora, n'abakirose ugasanga bariko barakora ivyo batigiye. Mu Burundi, ibice birenga 70% by'ababa muri iki gihugu ni urwaruka ruri munsi y'imyaka 35. Muri bo, igice kinini n'abamaze amashure barindiriye leta ko ibahamagaza maze ikabereka aho bakora. Ariko biraboneka ko leta y'u Burundi ata bushobozi ifise bwo gukoresha aba bajene bose yigisha. Yaba leta y'u Burundi canke leta y'ahandi hantu y'ikindi gihugu ku isi, bose, abenshi muri bo baragiye kwishuri, barabizi. Nta leta n'imwe ishobora guha akazi abantu bose bahejeje amashuri, ntayibaho. Turi mu gihe leta yonyene idashobora guha akazi mu bice bimwe bimwe usanga abantu bakenewe, abarimu bakenewe. Leta ntishobora kubaha akazi bose. Genda murabe muri budget abo leta yonyene ikeneye kugira izo serivisi mere neza, leta ntishobora kubaha akazi. Ico si ikibazo. Ariko turibaza, kuko umuntu ava ku ishuri ntashobore gukoresha ibyo yize, ni gute umuntu ashobora kumara imyaka 20 ku ishuri, ariko yamara guheza ugasanga afise ikibazo cyo gukoresha ibiyize mu ishuri ngo yibesheho mu buzima busanzwe? Kugira tubitahure neza, dusubire inyuma muri kahise, turabe inkomoko ya système y'indero dufise uno munsi. Twese turazi ko iyi système dufise yazanywe n'abakoroni, ariko twokwibaza tuti: imbere yaho vyari bimeze gute? Imbere y'umuzo w'abakoroni mu Burundi, ishure ryariho, ariko si nk'iri ry'uno munsi. Inyigisho zabera mu miryango, zigahabwa mu buryo bw'imivugire, transmission orale, babicishije mu migani, mu bitito no mu yindi migigwa yabera mu miryango. Iki gihe harigishwa imyuga itandukanye: uburimyi, ugucura, uruhigi, gukunda igihugu, imigenzo y'imibereho n'ibindi. Mu mpera z'ikinjana ca 19, abamisiyoneri n'abakoroni bahinduye iyi système y'indero maze bashiraho ivy'iwabo. Iki gihe hashizweho amashuri ya gikirisu, maze abakoroni batoranya bake mu Barundi, batangira kubigisha kwandika, gusoma, hakoreshejwe ikidagi ku ngoma y'Abadagi n'igifaransa ku ngoma y'Ababirigi. Iyi système nshasha, nk'uko yari iri no mu bindi bihugu by'abakoroni, yari igamije guforoma abakozi bategerezwa gukorera abazungu. Muri iyi système birinda kwigisha ibijanye no kwiyumvira canke kwiyubakira ikintu ciwawe. Abagira amahirwe yo kuja kw'ishuri baguma ku murongo wo kubaha mwarimu no gukurikiza ico akubwiye. Niyo yakubwira ngo pfukama, ryama hasi, wabikora utarinze no kwiyumvira. Iyi système yarabandanije gushika mu gihe co guhabuza intahe yo kwikukira. Igihugu kimaze kwikukira, amashuri yaragwijijwe mu gihugu, ariko système ntiyahindutse. Ishure ryakomeje gusohora abantu bafise ivyiyumviro vyo gukorera abandi, kandi vyari vyiza kuko ico gihe abakozi bari bakenewe cane. Isi yariko iratera imbere mu bijanye n'ubutunzi. Mu bihugu bitaratera imbere naho vyategerezwa kwiyubaka, haba mu vya politike no mu bindi bisata. Niyo mpamvu abakozi bari bakenewe, ntawava ku ishuri ngo abure akazi. Mbere bamwe batangura gukora bataraheza n'amashuri. Uko imyaka yagiye irahera, abanyeshuri bakomeje kuba benshi, ariko système ntiyahinduka, gushika naho diplôme yatinze irata agaciro ku buryo ata hantu yitwara uno munsi ngo bayakire. Nico bita inflation académique. Uno munsi système y'indero iracari yayindi yigisha kubaha no gukorera abandi, ariko isi y'iki gihe ntigikeneye abakozi, ahubwo ikeneye abantu biyumvira, abantu bari créatifs. Ikeneye aba innovateurs, za ncabwenge zihindura ibintu zivyerekeza aho isi igeze. Ariko abanyeshuri basohoka uno munsi nta bumenyi baba bafise muri ibi bintu mpejeje kuvuga. Ico baba bashoboye kuba ari ugukora akazi, gukora ivy'undi yiyumviriye. Nivyo bazi kuko nivyo bize. Vyaramaze kwibonekeza ko ibyo twiga ku ishuri bitandukanye n'ivyo bakoresha bakeneye. Abakoresha buno munsi bakeneye abantu bafise compétences, bafise expérience. Ntibakeneye diplôme ziriko ama distinction, kuko barazi ko mu ishuri mwarimu ategura ivyigwa maze akaza imbere y'abanyeshuri agasoma, nabo bagafata ku mutwe. Mu nyuma abaha ikibazo, akababaza gusubiramwo bimwe yabasomera. Uwufise umutwe ufata kurusha abandi aronka 20 ku 20, niwe tuca twita incabwenge. Ariko ni incabwenge mu biki? Mu by'ukuri ni incabwenge mu gufata ku mutwe? Ibi byo n'ibikoko birabishoboye. Niyo mpamvu rero aba bantu bise ngo ni incabwenge kubera bazi gufata ku mutwe, bisanga ari abashomeri inyuma yo kuva ku ishuri, kuko muri make nta mwanya baba barigeze baronka wo kwita ku zindi compétences canke kurondera expérience abakoresha ba kino gihe bakeneye. None ikosa ni ryande? Ikosa si ry'umuntu, ahubwo ni rya système y'indero itajanye n'igihe tugezemo. Ibihugu bimwe bimwe vyabonye ko umutari entrepreneuriat des jeunes, atugwaruka rutegereza kwitunganiriza imigambi. Ni muri iyi ntumbero hagiyeho imigambi nka programme Jeunesse du Gouvernement muri Cote d'Ivoire, yiyemeje kwigisha ugwaruka rugera ku 1.5 miliyoni. Hashinzwe kandi umugambi Programme Spéciale d'Insertion dans l'Emploi, umugambi ujejwe gufasha abajene muri Benin kwitunganiriza imigambi. Mu Burundi, umugambi PAEEJ nawo nyene warashizweho kugira uhangane n'iki kibazo c'ubushomeri mu gwaruka. Ariko nubwo biri uko, hari ikibazo: muri abo bajene bahabwa imfashanyo, benshi barananirwa kubwo kubura compétence mu bijanye na entrepreneuriat. Entreprendre si ikintu coroshe. Umu entrepreneur ni umuntu azana inyishu y'ikibazo. Bisaba créativité, innovation, leadership cyangwa uburongozi, ubumenyi mu bijanye n'ubutunzi, marketing, ndetse binasaba kuba umuntu atagendera mu mugwi w'abandi. Abandi ndavuga ba bantu babumbwa n'iforoma imwe. Nigeze kuvuga mu yindi video ko ishuri ari iforoma, ya foroma ibumba amatafari, abayiciyemwo bose bagategerezwa gusa. Birumvikana rero ko kugira ubu umu entrepreneur uba uri igisogwa c'iyi foroma. Ntibize bigutangaze abavumbuye ibintu bikomeye usanze batamaze na za kaminuza. Ishuri si ribi, ni ryiza wanashaka. Nkuko nabivuze mu yindi video, ibihugu birakeneye abantu bize, bafise ubumenyi mu bintu kanaka, haba mu bushakashatsi no mu bindi bisata. Ariko ico woshira mu mutwe ni iki: niba uri ku ishuri, ntugizere 100% ngo wibaze ko rizogufasha gukemura ibibazo byawe ufise uno munsi. Ntufate ibyo mwarimu wawe agusomera nk'uko uri kudahinduka, ahubwo hampande y'ubu bumenyi bwa mwarimu, rondera ubundi bumenyi ku ruhande, ubumenyi buzogufasha kurokoka muri iki kinjana ca 21. Gerageza kugira ico bita esprit critique. Iyumvire, baza ibibazo, ureke gukurikira nk'intama. Rimwe na rimwe birasaba kubahuka. Sindiko ndavuga ngo mushire isoni, ariko kwemera ibyo bagutegetse iminsi yose bikugira umuntu azohora akurikira nk'intama, umuntu atigira yiyumvira na rimwe ku buzima bwiwe, umuntu atagira esprit critique. Abantu bahinduye isi, aba entrepreneur bakomeye babayeho, bari abantu batandukanye, bari abantu bubahutse, ntibari abantu bari normal. Rero uko ibintu bimeze, hampande y'iyi migambi y'iterambere y'ibihugu bimwe bimwe, harimo na PAEEJ mu Burundi, harakwiye kuba impinduka mu bijanye na système y'indero, kuko biraboneka ko urwaruka rutegerezwa kwiga ibizobagirira akamaro ku isoko ry'akazi, hagushira imbere amadiplômes atanumwe agikeneye muri iki kinjana ca 21.